أجمعين. قال المصنف رحمه الله: الحمد لله الذي أودع لطائف أسراره في قلوب العارفين. Yang patut selalu dipuji adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara nikmat-nikmat Allah yang telah diberikannya yaitu bahwa auda'a, Allah meletakkan, lataifa asrarihi, rahasia-rahasianya yang halus-halus diletakkan oleh Allah dan dimasukkan fi qulubil arifin, ke dalam hati orang-orang yang telah mengenal dan mencintai dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatinya orang yang kenal dengan Allah itu sugih kaya, sugih banar. Mereka banyak memiliki akan ilmu-ilmu rahasia yang berhubungan dengan ketuhanan, yang melahirkan perasaan ketenangan dan kedamaian, yang membuat mereka mengerti selalu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam suka dan duka, selalu berterima kasih kepada Allah di dalam suka dan duka, selalu mulut-mulut mereka, sekalipun mungkin tangan kutung, batis kutung, batang tubuh mereka penuh dengan nanah dan danur, ulat tanpa terhitung ada di tubuh mereka, mereka masih jujur dan benar berkata dari lubuk hati yang paling dalam, "Alhamdulillah." Mereka masih tetap selalu berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasa syukur, ucapan terima kasih terucap alhamdulillah. Ini adalah yang sebenar-benarnya harus kita miliki mulai dari akil balig. Rasa bersyukur. Hah? Mulut berterima kasih, membaca alhamdulillah di dalam suka dan duka, di dalam nikmat bahkan dalam bala. Sebenarnya rasa kita ini yang sebujur-bujurnya selalu, apapun yang diberikan oleh Allah itu adalah nikmat. Apapun yang dikasih Allah itu adalah anugerah. Sebenarnya 1.000 nikmat, 2.000 nikmat, 500 nikmat. Perasaan kita disebabkan karena pandangan kita. Dari pandangan bahwa 1.000 lebih bagus dari kadada lalu. Terlahirlah perasaan 1.000 itu nikmat. Terucaplah kata terima kasih dan jujur polos dari lubuk hati paling dalam, alhamdulillah. Sakit, dapat musibah, pandangan menganggap sakit ini masih sedikit. Kepala aja, untung jua batis kada sakit, untung jua parut kada sakit, untung jua kepala aja. Pandangan melahirkan perasaan. Perasaan bahwa kepala sakit ini sebenarnya nikmat. Untung jua kada barataan, kepala aja. Nah, manakala pandangan melahirkan perasaan, mulut pun berkata, "Terima kasih, ya Allah." Ucapan pun terucap, "Alhamdulillah." Paham? Jelas? Ngerti? Namun, jujur, kita orang awam telah mentah-mentah didustai dan dibohongi oleh iblis, yang ketika dia keluar daripada surga, dia meminta satu, panjangkan umur sampai kiamat. Dikabulakan oleh Allah. Ditanya oleh Allah, "Apa gawian nyawa sepanjang itu umur nyawa?" "Gawian ulun, ya Allah, agar hamba-hamba pian kada malihat nikmat." Dimasukkanlah oleh iblis berita-berita dan informasi. Hati kita mentah-mentah dibohonginya. Hati kita mentah-mentah didustainya. Kita pun membenarkan berita iblis. Timbul di hati rasa kurang. Nah, ya tetaguk berita tu sudah, takacak berita sudah. Lebih aneh lagi, miliaran bisi duit, ya rasa kurang. Rasa tataguk berita iblis. Caranya sederhana membuat kita tertipu, kawa dibungulinya, yaitu dipandangakannya kekawanan kita yang telah lebih daripada kita. Tu kawan nyawa bisi mobil, nyawa kada. Tu kawan nyawa bisi harta, nyawa kada. Nah, setelah tepancing dengan didukung keadaan dan kebutuhan hidup, melihat kawan banyak beisi harta, sedangkan sorang sedikit, dan kebutuhan-kebutuhan banyak kada kawa takabulakan, lalu mulai tebujurakan informasi iblis. Hingga buktinya tebujurakan, dasar kurang unda ni. Dasar kurang. Mencobalah menyasah kawan yang menurut dia bila duduk di situ terwujud keinginannya. Behimat mencari dan terus mencari, didasari dalam hati rasa kurang. Ini orang udah kada bersyukur. Quran jujur berkata, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Bila nyawa sudah kehilangan syukur, seumur hidup nyawa kada merasakan bahagia. "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Jelas? Sasah sama sugihnya, lawan kawan yang kita anggap telah sukses dan berhasil. Di sini sudah temakan berita, informasi ditaguk bulat, hidup serba kekurangan. Sekalipun sejajar sudah lawan kawan tadi, rasa kurang belum hilang. Dipancingnya lagi berita, oh, tuh ada lagi kawan nyawa, tesugih lagi pada nyawa. Dihiritnya begamat, kita pun semakin penasaran. Kita pun akhirnya terus mencoba. Akhirnya Nabi memadahi, kalau sudah kaya itu keadaan nyawa, nyawa tidak akan puas kecuali tanah menyumpal muntung nyawa, artinya mati. Hadis. Nah, jadi kita harusnya dari akil balig telah beisi pandangan yang bujur. Apa pandangan? Bagus dan anugerah dan nikmat aja nang kita dapat ni, kadada lain. Kalu pang si miskin itu kada mendapat nikmat, dapat. Kalu pang orang nang di rumah sakit kada mendapat nikmat, dapat. Dan pandangan kita kada boleh menganggap bahwa nikmat itu kadada lagi. Bila sudah pandangan seperti itu, berarti tataguk informasi iblis. Dan itu visi misinya, "Wala tajidanna aktsarahum syakirin." Ulun bejanji, ya Allah, bahwa nanti hamba-hambamu banyak nang kada melihat adanya nikmat. Lalu rasa kurang, balum berhasil, balum sukses, hatan garing belum berhasil mendapatkan nikmat, karena perasa kita garing tu lain nikmat. Perasa kita, sakit kepala tu kada nikmat. Kenapa rasa itu timbul? Iblis nang membunguli kita. Inya memang behimat, beusaha supaya kita ini merasa bahwa itu lain nikmat. Lalu dibohonginya mentah-mentah. Saking kita temakan berita bohong, Tuhan kita lawan. Nah, ini nih, kada beutak lagi sudah. Tuhan, turun sini. Kita bakalahinya. Tuhan bainya bakalahi. Karena tamakan berita hoak. Nah, jadi mari kita coba melawan, kada membujurakan pendapat iblis. Iblis tu bependapat garing tu kadada nikmat. Ujar kita ada. Ada. Ada, ayu ja. Sakit kepala untung jua daripada sakit batis lawan parut. Pokoknya untung terus. Nah, mudahan generasi muda berhati seperti itu. Mudahan, mudahan, mudahan. Jalani hidup dengan optimis, tapi jangan lapas rasa syukur di dalam hati. Buka toko di pagi hari, tutup di sore hari. Nang bahuma turun isukan, bulik kamarian. Nang bekebun setelah ditanam, dijaga, dan diusahaakan, buahnya babuah banyak. Apapun yang kita terima, jangan lapas syukur di dalam hati. Janji Tuhan, "La in syakartum la azidannakum." Bila nyawa memandang bahwa ini nikmat, kebahagiaan nyawa unda tambah tarus. Sesungguhnya bahagia itulah nikmat yang hakiki. Unda tambah tarus, jar Tuhan, senang nyawa, gembira nyawa, kada bakurang siang dan malam. Kanapa? Karena nyawa mamandang ini nikmat. Lalu rasa tadi dari pandangan. Pandangan ini nikmat melahirkan rasa. Rasa itu timbul seperti mengucup gulaan manis. Nyaman banar dikucup. Nyaman banar. Bingung urang sakampungan. Tangannya kutung, batisnya kutung, tapi baalhamdulillah terus. Ini urang gila hanyar sako jar. Ya kah? Kada ada masuk akal unda. Tangan kutung jar, batis kutung, tapi baalhamdulillah. Kada masuk logika unda. Memang logika nyawa mamakai logika iblis. Lalu nyawa manganggap kurang. Lalu nyawa maanggap sakit itu bala. Lalu kada ketemu dengan inya nang kaya ini. Nyawa manganggap bala, inya manganggap nikmat. Kayapa bedapat ja? Kada mau. Bulik dari toko, kasing payuan. Makasih ya Allah. Hidup masih di dalam lautan nikmat. Bulik kawa, syukur jua daripada kada sing bulikan. Naik ka rumah, pinandu aja lawan rumah. Berumah ada, diketok lawang bini membukai. Nah, masuk ke dalam rumah, bini menyiapakan kupi, nasi sudah masak, iwak disanga. Ujar bini baucap pulang, suapikah yang pulang. Datang di mana nikmat kadada, datang di mana anugerah kadada. Tuntung makan, lagikah yang sini ulun mambuatiakan. Nah, ayo, datang di mana nikmat kadada. Lantaran dibunguli dan dibohongi oleh iblis, bulik ke rumah kancang hati, hari ini unda kada mendapat nikmat. Kancang. Bulik ke rumah, rasa itu dari pandangan. Pandangan menganggap kadada hari ini dapat nikmat. Lalu rasa tadi kaya mangucup ampadu nang pahit. Ini nah, pahit sini. Inya dari pandangan melahirkan perasaan. Hah? Makan iwak ayam kadada rasanya. Kenapa? Karena nikmat itu kadada lagi inya. Malah lagi bini manyangakan kepala sapat dihampasnya. Ini aja kah bungul makanan? Kepala sapat, jar nang bini, pian jua kada manukarakan. Pian nukarakan kapala sapat haja, han. Kasalahan sorang nih nukarakan kapala sapat haja, disanga oleh bini, iya kada sadar, bini pulang nang disalahakan. Padahal bini ni parut lapar sudah mahadangi laki baimbai makan. Imbah datang, ara dimamainya oleh laki. Kapala sapat haja kah bungul jar. Lihat, urang nang lagi, napa? Kada sadar. Apabila lah sudah mulai hati kita merasa kadada nikmat, satu, atau sudah mulai hati kita memandang kurang nikmat, kurang atau kadada lagi, itulah ciri-ciri orang sudah kena jampi-jampi dunia. Itu cirinya. Gejalanya dirasa dalam pandangan bahwa nikmat berkurang. nikmat tu kadada lagi. Nah, nang manambainya ni ya kasian buhan tuan guru. Maka mucil banar ditambai, sampai tuan gurunya gilaan jua mikirakan nang kena jampi-jampi ni nih. Pusang aja terus, sakit hati aja, muntung maranyau urang kena jampi-jampi. Padahkannya Tuhan kada adil, padahkannya Tuhan kada memperhatikannya, padahkannya Tuhan kada sayang lawan inya. Macam-macam dah pandiran urang kena sihir. Dunia lebih hebat sihirnya dari Harut dan Marut. Apa yang dimasukakannya? Dunia menyuruh kita kada bersyukur. Ciri gejala yang sudah masuk ke hati kita dunia, cirinya apa? Kadada lagi maanggap nikmat itu bertambah, kadada. Nang ada di hati kita berkurang atau hilang sama sekali. Ini orang buta huruf, buta hati lalu. Mudahan Allah jagakan. Mudahan Allah jagakan hati kita dari kena jampi-jampi dunia. Rasulullah batis bangkak. Dalam kebangkakannya, beliau masih memandang nikmat. Beliau ditanya, "Wahai Rasulullah, pian dijamin masuk surga, kenapa tetap beribadat?" Ujar guru, jawaban Rasulullah, "Aku handak menyukuri nikmat bangkak." Bangkak disyukuri. Kita nikmat aja kada disyukuri, apalagi bangkak. Hah? Kenapa? Bisi duit sudah 750 triliun. Lagi kah? Rasa kurang dalam hati, kayapa handak bersyukur? Ini nang mahalangi syukur, rasa kurang aja lagi. Bingung jua kita. Kada harus bingung. Dunia datang memang begitu visi misinya. Bukan kepuasan yang dibarinya, tapi rasa kurang. Hati-hati. Lawan bila dunia datang, inya itu membari ka kita rasa kurang. Sampai kita indah terpisah. Dua itu yang luar biasa jahatnya dunia. Datang kehidupan kita dunia. Satu, rasa kurang aja ya sasah tarus. Coba mun dipelemakan tuh lah, sasah tarus mintu nah. Unjainya sasah, unjainya sasah, kada bebungulan lah. Coba pikirakan dalam-dalam. Unjainya sasah, unjainya sasah, kada bebungulan lah. Setelah dapat pulang, dapat kada handak lagi terpisah. Itu jahatnya dunia menanamakan akhlak di hati kita. Nih. Nah, oleh sebab itu, supaya kita kada kena bahaya dunia ini, yaitu menyasah lawan kada handak terpisah, bahaya dunia nih. Apa anu jimatnya? Di hati. Apa di hati? Pandangan. Apa pandangan? Ya Allah, ini sudah cukup malah labihan. Terjagalah kita dari sihirnya dunia. Patuh rumah benyala, pajah. Lihat, dahulu kada menggerunum pajah, memang pajah kada belampu. Rumah nih kada sing lampuan, baranai ja. Pas datang lampu, nih hebatnya dunia, datang. Apakah inya memberikan kepuasan dan rasa syukur? Lihat bukti dan hasil. Datang sebulan, 2 bulan, 3 bulan, apa nang tumbuh di hati kita? Kada hakun terpisah. Bukan syukur, bukan puas. Ini hebatnya dunia menyihir kita. Buktinya, buktinya, Bang, pacah. Bungul banar PLN nih. Artinya tanda kada hakun tepisah kan ucapannya kaitu. Bungulnya PLN nih. Unda asik menyuap, pacah lampu, bungul. Padahal lah, sepajah-pajahnya lampu antara tangan lawan muntung ni kada mau selisih. Ya kalo? Tapi urang sudah kena sihir, kena jampi-jampi, maranyau. Maranyau. Pandir kada baatur. Bungulnya PLN. Sudah benyala PLN, lambat mengetek pulang lawan lampu ni anak, nda timpas nyawa ni nah, ya. Lambat banar menyalai lampu. Dulu, dulu kadap rumah kada papa. Tenang, memang kada kawa nukar lampu. Masuk lampu. Satu, kada handak tepisah. Dua, dua, asa kurup aja. Handak nukar nang tabagus pulang. Ada model hanyar lampu pulang, handak pulang nukar. Ada nang hanyar, padahal asal benyala aja lampu, iya am sudah. Bakamih di kloset tu kada bahangkup datu lawan buyut nih. Nya ada kloset tu, lampu pajah, pas nang ini handak bakamih, puraca dalam situ. Dalam kloset tah, kadap. Cuma nang ngaran puraca tahu nang datang ni pedatuan. Kada wani jua inya mahantup. Termasuk puraca nang menuntut ilmu jua tuh. Nah, amun ada lampu sudah, iya am kawa belilihat mana puraca, mana kada. Apalagi nang dicari apa? Hah? Apalagi? Tapi memang dunia tu menanamkan di hati kita kada merasa cukup dengan yang ada. Itu pang dunia. Kadada di hati kita ni tumbuh cukup aja Tuhan ai. Ada handak membari ni Tuhan, hadang Tuhan. Kalau kawa Tuhan ai pian ja maatarakan ka lain. Kada usah wadah ulun, ulun cukup aja sudah. Kada ja Tuhan, unda hargai nyawa, nah, unda tambahi nyawa ja gin membagi ke lain. Jangan Tuhan ai, ulun ni kada pingatan. Kena timbul tesempol. Pian ja atarakan ke sana. Kenapa mampu seperti itu? Karena kada hilang rasa cukup. Mudahan paham. Jelas paham, lalu nyaman. Artinya nang kita amalakan satu, makasih ya Allah, cukup aja sudah, cukup aja. Kurang apa lagi? Rumah benyala, tilam beulas tilam, kamar kada sasak, di kamar sagan guring, dan di ruang makan sagan makan. Urang bahari pang, di situ guring, di situ makan. Ayo, rumah halus kasian, 4 kali 4. Jadi lengkap gawian di situ, mulai makan, guring, beulah anak, di situ ja. Tapi hatinya berkata, cukup Tuhan ai, cukup aja. Tapi apa nang terjadi saat dunia datang dalam hidup kita? Bukan rasa cukup yang diberinya, tapi rasa kada cukup. Hati-hati dengan sihir dan jampi-jampi dunia. Ayatnya sama, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Hah? Ayatnya sama. Nah, mari kita coba maamalakan tunggal gamatan. Mudahan, mudahan. Ya Allah, bari kami rasa itu untuk selama-lamanya, agar kami benar-benar jadi hamba-Mu yang melaksanakan tugas dan kewajiban. Amin, amin. Nya nang tekena tuntutan lawan fakta. Ayu ikam. Handak makan duit dada. Ngalih baucap cukup. Ayo, urang makanan nah pulang. Sorang kada, ngalih baucap cukup. Harus cukup aja Tuhan ai. Cukup apa aja Tuhan ai? Ulun sehat. Alhamdulillah jua kawa manahani lapar. Umpama ja Tuhan imbah lapar ni nyawa garing, kada papa, cukup aja. Kada papa Tuhan, uma pian mikirakan ulun, ulun nang mikirakan pian. Jaka bahasa Banjarnya ta. Akhlak, budi pekerti. Ini yang bikin tenang, ini yang bikin bahagia. Ini pula yang melahirkan akhlak pemurah, urang cukup. Dibari kena duit betuyuk, tagiakannya lagi, cukup aja Tuhan ai, inya bapa jua. Sampai waninya membuka berangkas, nah, trak bukanya, ambil nyawa terserah nyawa, ayo. Ambil nyawa terserah nyawa. Tegegampangan, lemari dibuka, nah, pian ambil aja, handak berapa maambil, serah. Seberataan kah? Nang ada ni cukup aja sudah. Kita menjarang gumbili, datang tamu, hakun mahadapi tamu, ka dapur kada hakun. Karena bila ka dapur batakun kawan, apa dimasak? Maka bilanya batakun kawan ni paling kada jujur, menjarang gumbili. Busiah kawan ni pula, maka belangnya pas jua. Bila tahu kawan menjarang gumbili, ditungguinya. Si nang kawan ni bebelang jua pulang boyang nih. Pulang. Justru karena keadaan kawan ni boyang baciri, mun unda bahabar, inya menunggui. Misalnya nih, lalu bediam ai nah. Sadar ai, setengah jam labih sudah nah mahadapi tamu. Banyu ni bakaring. Api ni kan banyala. Gumbili kada lagi bataman banyu lawan panci wara. Sampai kawan ni nang memberitahu, bau hangit inya. Ya. Apa jawaban urang ni nih? Urang sabalah kalo. Ada nang dibakar. Jaka ka dapur satumat. Hatan menjarang gumbili tadi. Kada makan gumbili gin cukup aja sudah rejeki. Cukup aja sudah. Kada papa jua kada makan gumbili. Ni kawa makan gumbili, makasih ya Allah. Ada kawan hantang. Yakin, bilanya ada tulisannya, dapat. Bila inya kadada tulisannya, dingangaakan ka muntung, iya to kada mau managuknya. Tulisannya dada. Kalu pina guru ai tulisan inya berataan jar. Habis am ulun kadada mahantup. Han, cukup haja, kenapa jadi pusang? Rejeki urang. Makanan tuh, ambili, ya. Makan. Inya makan, sorang makan, separo-separo. Nah, berarti ada jua nikmatnya makan gumbili walau separo daripada hangit. Sorang kada makan, kawan. Jelas kada, sudah inya sengaja kada handak mari kawan jua. Ai, jua ikam. Ada lah kisah bahari sudah, nang saking, ya Allah. Rasa kurang aja, rasa kurang aja rejeki, jadi handak sorang aja nang mahantup. Engken. Umanya, ya, itu kalo kisah. Ke pasar. Bejalan aja, kada usah bebeca, keluar duit pulang. Bapa jar nang umanya, tukarakan aku sagu nang murah sagunya lawan gula habang nang murah jua, kalau kau minta aja. Itulah, sagan nangapa jar nang bini, ulahakan aku lempeng sagu, syuting aja. Bungul ni jar nang bini ni nih. Syuting sagan sidin ni ja nih. Minta lah. Nah, pahadangan bini ke pasar nukar sagu lawan gula. Minta lah. Inya begundul. Nya kada mau Potong rambut tu mulai capat tumbuh duit pulang. Jadi supaya lawas begundul. Kada madahkan nang buhan begundul ni engken, kada. Ini maksudnya, ini kisahnya ini nah. Iya kah? Begundul, jadi pikiran sidin kan nyata lambat tumbuh. Iya kalo? Mencari pulang nang tukang gundulnya tu nang model, ya Allah, kada tapi landap, murah dikit, hakun aja ni bekutal-kutal, beluka-luka, kawa ditawar. Bungulnya lah. Tuntung begundul, masak lempeng sagu. Duduk di ruang tamu, babaya handak menyuap, datang kawan. Langsung lempeng sagu tukupakan sidin ka kapala. Andak sidin kupiah. Saking indahnya bebagi lawan kawan. Blek, blek. Apa habar, jar sidin. Ulun lawas kada badapat pian, kaganangan pian. Iya kah, jar sidin. Menyandang. Ni lempeng sagu panas, kapala luka, bakas kakarik nang kada landap, bayangakan derita nih. Iya kah, jar sidin, sang umuhan ni rakai tu pang. Nah, sampai Tuhan memberitahu, lilih gulanya, lilih. Lilih. Nah, lilih. Betukup di kupiah. Jadi jar nang kawan, apa itu? Langsung indah tu pang bebari lawan kawan. Bisul pecah. Bungulnya tuh. Bulik kawan mamacul kukupiah, maandak sorang begundul balum mandi. Bayangakan kam lempeng sagu tu nah. Jaka beberubui mentega manis jua. Beberubui rambut. Bayangakan. Iya itu makan jua bungul lalu. Tu bungul lawan tambuk-tambuknya iya itu. Jangan kaya itu, jangan. Itu nyata gara-gara dibunguli iblis. Andak di hadapan, eh sini nyawa, makan. Kita bagi dua. Nah, itu gin sudah engken jua. Bagi dua lah jar, maka bedahulu maambil. Urang tamu bedahulu. Iyalah. Iya. Temakanan nah. Ini lempeng sagu bininda hanyar masak. Dah harapan, inya jangan tamu, jangan urang lain, bininya ja kada dipikirakannya. Suting ja lah manyalah. Ulun pang. Nyawa mamasakakan tu kena pahala di akhirat aja. Saking engkennya bungul bin tambuk. Mudahan dengan berkat berkata, "Cukup ya Allah, cukup." Wani kita menolongi orang, wani membantu orang, wani merasakan kebahagiaan orang, kebahagiaan kita, wani kita. Kenapa? Cukup, cukup habis ai. Kadada rasa kurang. Rasa kurang melahirkan tomak dan serakah. Dan dunia memang datang membawa kepada kita sebuah rencana, yaitu memasukakan rasa kurang agar kita menyasah tarus lawan inya. Kada baampih-ampihan sampai muntung dikajal lawan tanah. Allah memberikan ilmu-ilmu rasa syukur kepada orang-orang yang telah mengenal Allah, meminandui Allah, sampai inya menilai benar lawan Allah. Kadada lagi penilaian yang salah. Iblis mengajak kita menilai Allah dengan penilaian yang salah. Orang arif billah kada akan lagi kawa dibunguli iblis. Inya tetap menilai Allah dengan penilaian yang benar. Allah baikan. Allah kasih rezeki cukup. Allah kasih nikmat labihan. Itulah Allah nang kukenal. Terus garing, Allah kasih nikmat. Di mana nikmatnya? Satu, untung jua kepala daripada parut, batis, nang lainnya. Nang kedua, selain dari kepala aja, batis kada, tangan kada, Allah mengganti garingku ini dengan diampuni segala dosa-dosaku. Makasih, ya Allah. Aku beistigfar, belum tentu Tuhan maampuni. Aku dibari garing, aku terima, pasti dosaku diampuni. Rasa nyaman di liur tarik Tuhan. Dahanu guring nang aturan normal ditarik Tuhan, kaitu pang urang garing. Terakhir nang ditarik Tuhan dosa. Lalu masa garing berakhir, dibulikakan Tuhan liur masam jadi manis. Tuh. Hah? Mata nang asal kada kakaruan guring dibari Tuhan guring normal. Pas dosa, jadi jar malaikat, ni pang Tuhan bulikakan jua kah? Aku Maha Pemurah. Dosa nang sudah kuambil, maka aku kada akan membulikakan lagi. Lalu ujar guru Muallim Syukur, ditawaklah dosa itu ke laut, ya nang jadi buaya jar sidin. Jadi mudah-mudahan ni nang anum-anum syukur terus. Rasa cukup terus. Apalagi bulan Maulid ikam kada betaha kelaparan. Mun di Kalimantan sini ja ada urang bamaulid, cucuba ja baparak. Paraki. Ah, duduk. Model mawali ja duduk nah. Pasti urang basaruan surungi urang makanan. Ayu ja. Kada betah kelaparan. Umpama kada makan jua, cukup ya Allah. Masya Allah. Allah mau cari orang seperti ini di zaman ini. Allah mau cari hamba yang seperti ini di zaman ini, agar dia orang yang dipandang Allah di muka bumi. Kalau ada orang seperti ini, dan mudahan itu orang Banjar berataan, Kalimantan Selatan, sesuai dengan namanya Kalsel, kalian selamat. Mudahan kita mampu, Allah senang, Allah ridha. Asal Allah ridha, Allah senang, keridhaan Allah apa? Kita harus berkata, cukup Tuhan ai. Mudahan, mudahan. الحمد لله الذي أودع لطائف أسراره في قلوب العارفين. Puji-pujian itu hanya milik Allah. Kita kadada hak untuk dipuji. Dan Allah itu selalu dipuji, kada pantas dinilai jelek dan dinilai salah. Apalagi sampai dengan beraninya berkata Allah kada adil, Allah kada memperhatikan. Yang sebenar-benarnya alhamdulillah. Iblis datang membawa informasi agar kita kada lagi maamalakan alhamdulillah. Lalu terucap kata Allah kada adil, Allah kada perhatian, Allah kada sayang. Bunyinya urang menuntut ilmu diperhatikan, sekalinya malah miskin, malah kada beduit, dustai Tuhan sako. Wah, itu berita iblis yang ditaguk. Jadi bubuhan nang bedagang di Banjar ni, bedagang aja, buka toko bulik sore. Bila bini betakun, "Kayapa?" "Alhamdulillah." Kenapa membaca alhamdulillah? Pandangan. Kenapa jadi pandangan? Kemana? Nikmat Tuhan banyak aja. Kawa bulik. Coba kada kawa bulik. Kujuk, kujuk. Kada ingat rumah. Handak bulik ka Kalayan. Taka Halabiu. Ayo, baik kan? Kayapa bejualan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi jar nang bini, nyamannya bisi laki bepender alhamdulillah. Didangar tu nyaman. Entah kena nang mau kenalnya. Bungul banar, tambuk bangsat, urang hantam bunau. Gaduhan tuyul saurang sebelah tuh. Urang tuh manyai sudah ka wadah aku menawar, sekalinya bepindah ke sebelah. Bungul. Jadi jenang bini sabar. Ikam nyaman ai menyuruh sabar. Aku seharian di pasar menyandang segala derita. Nyaman lah bini mendangar kaya ini? Kada nyaman lagi. Kada nyaman. Muntung nah. Muntung bore pada iwak sapat. Iwak sapat tuh kan bilanya mencungul tuh kalah iwak sapat. Ya lah. Jadi jar nang bini, sudah ai, duit di lemari ada aja. Itu duit aku. Maksudku tuh betambah. Cukup aja kalau cukup ai. Namun cukup sudah ai, kenapa gerang jadi tumbur? Ikam ni dasar kada bautak, bini pulang mamai. Ya, sian bini, ya Allah, kada nyaman mendangar mamaian tuh, kada nyaman. Kena mbah sudah bemamai, pacul selawar jar. Nah, pulang jua. Jadi jar nang bini, ya Allah, kaya inikah urang nang sudah kena guna-guna maranyau. Maka lambat bangun. Ampun laki nih. Inya bapikiran, inya merasa nikmat tuh kadada lagi. Nikmat tuh hilang dah dalam hidupnya. Sangkal nang ada, pusang nang ada, nang bini kulayakan pang. Begamat nang bini mangulai ke sini. Setengah jam mangulai, kada bangun. Ikam nih dasar kada bisa mangulai. Sian, kayapa gerang lagi, jar nang bini. Kucupakan, kucupakan. Mulai kada bisa. Bungul. Handak dimasukakan tia balum bangun. Talipat-lipat. Kada dimasukakan tia handak banar. Tapi kayapa mamasukakan belum cukup syarat. Yeta bemamai ja. Maka bini kasian kaya petek kalengan plastik awak. Kada nyaman hidup. Pusang, sakit hati. Coba nang buhan alhamdulillah. Apa yang rene alhamdulillah, aku kawa bulik. Alhamdulillah no, maginnya di, oh, kopi sudah siap kah? Oh, alhamdulillah. Bebalikan kopi adakah? Oh. Apa? Apa? Aduh. Sar. Utak masuk. Padahal bujur jua. Nah, senang terus. Jadi bini ni biar kadada membawa baras laki, tapi hati senang, gembira. Maka nang laki ni alhamdulillah terus. Nah, jar, kadada duit. Jadi jar nang bini, ada itu dalam lemari. Ih, alhamdulillah ada ja, tukar. Ada. Ayo kita makanan. Ada ja. Maka nang itu bangun terus. Inya ininya sehat. Bilanya hati sehat, nang itu pang. Mana musuhnya? Kan dimapa lagi aku ni sudah. Mun nang kaini nah ikam padahakan aku ceroboh kah, biar ja, biar ja. Aku yang penting ikam paham. Himung, senang, bulik nini ja nang diingatakan ta. Dimapa lagi sudah. Ini nah syukur nih nang diingatakan. Nah, ya. Kada salang di ini, ini, empuak langsung. Kenapa? Itu tadi, Pak. Tuhan memberi dan memasukkan ke dalam hati orang yang makrifat akan pandangan-pandangan yang bujur. Yang dari pandangan tadi melahirkan zauq dan rasa yang membuat inya hidup tenang dan bahagia. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Perhatikan olehmu, bidzikrillah, tetap memuji Allah, jangan merasa kurang rejeki, apalagi menganggap hilang. Terus hati, makasih ya Allah, makasih ya Allah, cukup ya Allah, labihan ya Allah. Hanya dengan pandangan seperti ini, tatmainnul, hatimu tenang. Bukan banyak duit, bukan pangkat tinggi. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Mudahan, mudahan. Jadi nang kuliah, kuliah. Perjuangkan semampu kalian berjuang. Yang bedagang, bedagang semampu kalian bedagang. Ingat, mari kita sama-sama jaga rasa. Rasa di hati kita jaga. Apa nang dijaga? Pandangan kita. Apa pandangan kita? Allah selalu meliputi dengan nikmat dan rahmatnya kepada kita. Dari pandangan terlahir perasaan, dari perasaan terlahir kebahagiaan, dari kebahagiaan itulah kehidupan. Hidup itu dirasa, bukan pada badan, bukan pada harta. Hidup dirasa. Bila rasa telah seperti mengunyah gulaan manis, itulah hidupmu, hidup penuh bahagia. Tapi bila rasa seperti mengucuk atau menjilat ampadu pahit, maka itulah hidupmu, hidupmu penuh dengan derita, walaupun kamu hidup di dalam istana. Mari kita bujurakan rasa. Caranya, bujurakan pandangan. Dari pandangan terlahir rasa. Pandangan itu didapat ada ilmu yang diberi oleh Allah. Ilmu tentang mengenal Allah. Kalau sudah ilmu mengenal Allah masuk, melahirkan pandangan, pandangan melahirkan perasaan, perasaan itulah kehidupan. Dari sana kita akan merasakan betapa sebenarnya bahagia itu apa. Mudah-mudahan. Wa ja'alal bayana tariqan liwusuliha ilal mustarsyidin. Dan Allah menjadikan lagi, diberi Tuhan kawa urang wali-wali itu menerangkan dan menjelaskan ilal mustarsyidin, kepada orang yang ingin mencari tahu dan mencari jawaban. Seandainya Allah kada garakakan muntung orang-orang saleh, niscaya ilmu itu tetap terpendam di dalam hati. Bungutan kaitu nah. Pian mungut, ulun mungut misalnya, ya kalo? Ada guru di sini, ulun lawan pian mungut, guru tu mungut jua, datang di mana paham? Datang di mana ngerti? Wa ja'alal bayan, digerakkan oleh Tuhan guru, lalu ulun paham, ni paham, menjelaskan apa yang ada di dalam hati sidin. Hingga isi hati yang aturannya terpendam jadi keluar, dan itu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikam tu handak lawan bini, untung Tuhan mengucapakan, "Yang, handak, Yang." Coba handak ni nah, bihinipan, jar mintu. Atau bisa. Kada ini nah, kada ini. Jadi jar nang bini, di rumah. Jangan di sini. Di rumah jar nang bini. Maksudnya tukarakan cincin. Laki ni handak nukar cincin, bini salah paham, dikira bini nih. Nah, karena kada besiwara, timbul salah paham. Allah gerakkan muntung kita untuk menyampaikan isi hati. Allah sungguh sangat tahu dan memperhatikan keperluan yang kita perlukan. Seandainya kada diulah Tuhan muntung, banyak nang tasalah paham. Bujuran tak? Nah, di rumah jar nang bini. Di sini supan jar nang bini. Di sini jangan. Di rumah jar. Jangan inya di rumah, di sini inya. Maksudnya nukar tuh di sini, artinya di pasar. Nukar napa? Amun kada besiwara, nang besiwara gin dahanu salah paham. Tu burut di sana situ nah jar. Ya kalo? Burut. Bila nang kaini nah murut 200.000. Bilanya nang kaini nah, nang kaini nah ke situ tuh. Nah, 100 ja. Iyalah inya. Pikirannya nih mesum bedahulu sudah. Bila nang kaini nih 100, bila kaini 200. Inya bisi utak tuh bila kaini ngacak ini. Bila kaini ini. Datanginya ke sana bapacul dah baju. Sakalinya maurutnya kaini nah. Nah. Maurut kaini, mun kaini nah lain 200. Kalau kaini nah, nah, nah. Bungul mana kawan dah tu jar. Nah, bepander tuh sudah salah paham, apalagi nah maginnya. Ini kena nang diingatakan bulik tuh ngalih. Wa ja'alal bayana, lalu Allah maolahakan muntung besiwara, menjelaskan isi dalam hati, tariqan liwusuliha, jalan untuk memaham, ilal mustarsyidin, kepada orang yang ingin mencari jawaban, ingin mencari kebenaran. Yang ada di hati orang-orang saleh itu seperti kuburan yang tidak akan bisa kita pahami isi hati orang saleh selain mereka diberi pertolongan oleh Allah menyampaikan atau mengarang sebuah kitab. Maka, membaca kitab wali atau mendangarakan pander wali adalah sebuah petunjuk kepada kebenaran dan melahirkan ketenangan. Mudahan ada undangan hari Sabtu ini, yaitu Haul Datu Amin di Benua Baru, Benua Hanyar. Acara isukan, insyaallah jam 9. Ini ada panitia masigit meminta kepada urang nang handak bekurban di Masjid Raya Sabilal Muhtadin, untuk per jiwa seikung itu bebuatannya 2.250.000, 2 juta saparapat, umpat sapi nih seikung. Adapun bila minta tukarakan kambing, ya kah, di sini mereka memohon disampaikan 2 juta setengah. Apabila lawan masak-masaknya, baakikah kambing nih lawan masak-masaknya, 3.250.000. Pendaftaran dapat dimulai setelah pengumuman ini. Jur jua ya. Di kantor Sekretariat Badan Pengelola Masjid Raya Sabilal Muhtadin. Nah, artinya nang mana bisi duit dah. Jur jua, menabunglah sehari 5.000, setahun 360 kali 5 berapa? 360 kali lima, lakasi. Berapa? 5.000. 5.000 ja kali 10 berapa? 50. Kali 100 berapa? 50, 5.000 kali 10 berapa? 50. Kalau 5.000 kali 100 berapa? Berapa? 500. 500 tuh 100 kali tiga. Berapa? Sejuta berapa? Sejuta setengah, ya kalo? Nah, 5.000 ja. 300 hari, sejuta setengah. 60 itu 30. 300, sejuta 800, ya Allah. Apalagi pulang 10.000 sehari, berapa? 3 juta 600. Rokok 20.000 sehari. 20.000. Bekurban misalnya, pandai-pandai mencukupakan nikmat demi akhirat. Nah, itu. Unda sudah bekorban tahun tadi, jar. Di tahun ini nda, kada usah lagi bekorban. Bekorban tuh tiap tahun, mun ada duitnya. Kababanyakan bisi sapi di akhirat kada baguna jua, jar. Diojekakan kada kawa, digerepakan kada mau. Baik seikung aja, jar. Han, alasan urang engken beribu alasan. Di kampung tuh, ya Allah, di kampung-kampung tuh bebuatan, jadi bagi dagingnya. Nah, di kampung masing-masing. Jadi seberataan tuh merasakan, apalagi nang kada suah nukar daging barii, nang kada suah nukar, melihat dagingnya kada suah. Sampai waktu dibari kurban, "Ini apa?" jar sidin. "Ini daging." "Inilah ngaran daging," jar sidin. Han, ya Allah. "Apa pian makan hari-hari?" "Kacang, tia kacang," jar sidin. Kada kawa nukar daging. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Insyaallah Jumahat kena akan datang sambungannya. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه.